Siapa minta waktu aku?
Ani kono. Bareng paring rakaku. Ujuk mereka nangancakan. Tanda mayu. Pangulat bidang. Panganan. Anu orang Sesian pubarangan pukingan itu. Sesian pubarangan ada apa kerja? Itu wani ngaweruk yang ajakan. Wanen saja ngawuk pasang kemula. Sebunga mati tidak kejadian. Bidang ngojak iki. Oh, sesian ibu barangan. Yoi jai pati. Medang kemulan. Itu banyak kata-kata itu. Bareng wasan. Kenapa begitu? Bani jangan cai nganda. Berjalan makin aja sama kejang.
Nyen memang penugranya teh. Wah, sudah kita orang gue mokcak. Sudah ada lebihan ini. Kewan layu mana sapu? Pantungan pecah kita pakai. Sabi walau Tentu, ambil tanah saudara. Pantungan mati. Wah, kewan pada yang tahu. Santos, ini Gusti Mati. Aku, langsung lepas itu. Wani, mereka nanti sio-sio barangan. Mari nanti ku bersama. Mati jatuh. Mati aku di siro. Mana? Siro, upah.
Nus senjata deh. Alon-alon Gusti pasti alon-alon. Yakno. Pedang kemulan saya mengejar. Dong apa mawinan bani saya mengejar adang perjalanan rakyat. Nyai sisia nempuh barangan jauh mengejar. Dong gede sesuakan Cai deh.
Ayo mangkane lho padha kecondongaken wong sing kanto. Nah, jadi gini, beli melalan edengan kewisesane. Yakno ngomong jiwa permanen tuh. Nah, langnya ngapo jiwa permano nih. Set sekejap pecah matakan tuh. Kayak cabang jak mati bancai. Kawau ngadok kakean yo. Ada Gusti Badhe. Urusan. Makin sampun. Sandokan kawisesan Prabu Gusti. Aduh Gusti Patih Palunggu Gusti Mencikang Palunggu Gusti maksarakan Palunggu Gusti Ratu Aing si ade beli monen aduk karwani kalah beli mulo sajan kawi sesian empu barangan oke sare mangke nih jani beli pemimpinnya jadi lanjut